bermula jalan yang disebut dengan tali yang kuat, yang harus dipegang dan diikuti, yaitu jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jalan Khulafair Rasyidin, khalifah-khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang memberi petunjuk mereka itu kepada kebenaran, yang disuruh kita semua agar mengikut akan jalan itu dengan geraham, artinya kuat dan jangan dilapas, baik orang yang masih mencari atau orang yang sudah mendapatkannya. Lianna tariqata salafina al-alawiyyin muttasilatun bitilkal usul musalsalatun bis-sanadis sahih ila jaddihim ar-rasul. Karena jalan ulama-ulama dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua itu berhubung dengan asal sanadnya yang sahih sampai kepada datu mereka, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mawqadatun bi sahihatin nuqul, dikuatkan dengan nukilan-nukilan yang benar dan sahih, cetakan-cetakan kitab yang benar dan sahih. Muassasatun ala taqwa minallah wa ridwanin, isinya ialah ketakwaan kepada Allah untuk mendapatkan ridha daripada Allah. Wa muharraratun bidalailis sunnah wal Qur'an, dan huraiannya kada keluar daripada dalil Al-Quran dan sunnah Nabi. La yakhtalifu fi dhalika ithnan, apa yang mereka telah tulis, la yakhtalifu, mendukung semuanya, membenarkan semuanya, tidak ada yang melaini walaupun dua orang atau satu orang. Jadi di akhir zaman ini kita harus tahu kebenaran, dan kebenaran itu harus kita ketahui untuk dipegang dan diyakini. Ulama-ulama bahari, misalnya Sayyid Utsman Betawi, pengarang kitab Sifat 20. Selain dari karangan beliau itu Sifat 20, ada sidin berisi karangan tentang cara berfatwa dalam kitab beliau, dalam karangan beliau, hingga Sayyid Utsman Betawi itu dipercayai menjadi mufti di kota Betawi. Artinya orang yang menjawab masalah dan memfatwakan. Beliau seorang mufti yang tahu aturan berfatwa. Dalam kitab Qawanin Syar'i beliau, Sayyid Utsman Betawi panjang lebar menyatakan ini yang difatwakan, kitab ini yang diambil, kitab ini yang dipegang. Karangan Syekh Ramli, karangan Ibnu Hajar, karangan ulama-ulama yang lain
adalah sebagian yang dipegang untuk dipatuakan. Artinya lah kita ini sudah ada beisi ulama, anugerah daripada Allah. Walaupun kada tetamu, kada terdapat, tapi kitabnya ada. Nah, kitab-kitab ulama inilah yang kemudian jadi pegangannya kita. Seperti nang nyata aja teh kitab Sabilal Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, itu nang nyata. Di dalam kitab itu ada Quran dalilnya, ada hadis dalilnya, wudunya, sembahyangnya ada dalil-dalilnya. Mulai daripada kitab Taharah, cara bersuci, sampai kepada hadis karangan sini dingarani dengan kitab Sabilal Muhtadin. Nah, ini kitab pegangan dan pedoman. Kitab ini cocok lawan kitab nang bujur dan sah. Jadi kitab-kitab tuha-tuha bahari itu, ulama-ulama nang hebat-hebat bahari itu, kada belain lawan dato kalampayan. Nah, lalu kita nang di belakang ini hendak membaca kitab dua nih, beisi apa pegangan pingkutan. Misalnya ya kitab Sabilal Muhtadin. Bahari kalau kada khilaf kitab itu dibaca di Sabilal Muhtadin ini sebagai pegangan dan pedoman bagi ibadah. Apabila tinggal ada nang pina malalain nang maraguakan lawan kita baik bepijim mata, itu aja. Kealiman datu kelampaian nyata luar biasanya. Siapa yang kau melawangi kealiman sidin luar biasa. Ini hanya 10 hari masuk pesantren menghantam datu kelampaian. Kurang lebih 35 tahun hari-hari beliau menuntut ilmu. Maka gurunya ini guru besar-besar, alim-alim, hebat-hebat. Kita ini kadang artinya sadar diri aja tuh. Kada tapi beisi ilmu, hualnya iya. Buka atau Sabilal Muhtadin atau nang kahalus lagi parukunan, cocok juga tuh lawan nang bujur. Ada nang menyenyalah lawan parukunan baik bepijim mata. Namin itu aja. Baudu muha bedulu, batu tangan, batu sebagian kepala, batu talinga sunat, batu napa nyapu sebagian kepala, talinga hanyar batis. Ada nang melalain batis dulu. Misalnya nih, kadusah membingungkan, apalagi betakon ini bujurkah, kadakah? Kadusah lagi betakon ini salah. Bodoh batis dulu, batu hanya sebagian kepala.
hanyar telinga begin sebelah kanan, batu tangan hanyar telinga sebelah kiri, malah lain kelak. Kada usah molah seorang bingung, itu aja. Nang seorang yakini nih kitabnya ini nah, sudah ya. Cuma satu pesan, jangan menghina orang, jangan menjelek-jelekkan orang. Lana a'maluna walakum a'malukum. Nyawa-nyawa unda-unda. Kalau agama lakum dinukum, asalnya di Kalimantan ini lah kitab-kitab nang bujur nih banyak. Ada bingung fikihnya, ada nang bujur. Ya Allah, kenapa jadi kitab nang dibaca kada Quran kada hadis? Karena kita ini harus ada guru, ada ahlinya lawan Quran dan hadis nih tuh. Tentunya nang ahli Quran hadis tuh guru. Nah guru tadi ada nang diizini mengarang kitab, nang mahurayakan Quran dan hadis. Nah ada beda kita mendengarkan sidin menerangkan Quran dan hadis, mengeluarkan pahaman-pahaman yang sidin dapat dari guru sidin. Jelaskan? Kalau membaca hadis saja Bang langsung kada salah, cuma kita harus ahli. Kayak kita nang ini ulun nang bungol Bang lah. Baik mengucuk buah nang sudah masak, pahaman nang sudah ada dijelaskan oleh ulama-ulama. Innamal a'mal binniyat hadisnya nih. Nah buka kitab-kitab fikih kepa mereka menjelaskan hadis nih toh, daripada seorang memaham ilmu nahu kada pisan. Nahu kada bisa sorop maginnya nang pa'ala fa'alata fa'ilna mau dijamban gin hafal kada bisa. Lalu ilmu hadis mana sahih, mana hasan, mana gharib, mana dhaif, mana maudhu'. Nah, perawi-perawinya nang jadi sahih apa? Perawi-perawinya jadi dhaif, jadi hasan, jadi apa? Kada ngerti kita. Hadis hasan, oh hasan itu sepupunda aja. Kami itu benar ya tahu. Kada tahu, kada suah mengaji usul hadis. Imbah tu pulang tahu pulang dengan data yang jelas nang perawi-perawi ini nah ulama besar kakak mana tahu kita lahir sidin tanggal berapa, kelakuan sidin kayak apa, akhlak sidin kayak apa, lalu sampai menyatakan sidin ini thiqah, orang nang dipercaya. Tahulah kita, kada tahu. Justru itu hadis Bukhari itu sudah masak. Baik nang itu nang dikulai. Hadis ini dari Imam Bukhari dari ini. Berapa misalnya 12 ipong, ke-12-nya tuh tahu sidin menakibnya. Tanggal lahirnya, wafatnya, akhlaknya, kelakuannya, sampai sidin meyakini orang ini siqah dipercaya. Kita ahli hadis napa? Harus tahu. Manakib paloi ya harus tahu. Lalu akhirnya ada yang berani mengatakan hadis benar, ada mengatakan hadis palsu. Ada dulu. Kita nih bungol baik menabuk nang sudah diulah orang. Hadis Muslim, hadis Bukhari dan lainnya. Nah, ulama-ulama yang mengarang hadis menafsirkan hadis itu mereka dapat dari guru mereka.
Oleh karena itu kesimpulannya, kebenaran itu jelas saja. Nang bujur itu jelas saja. Cuma kita nang bungol nih bebungulan. Mun balum isi ilmu kadusa bapendar baik belajar aja dulu. Cari pesantren atau majelis taklim. Nah, duduk kejendengarkan. Orang menerangkan wudhu, kitabnya ini kitabnya, lihat dulu kitabnya apa, kopeng hoka bobo. Kitabnya karena sangat itu penting. Kitab itu penting. Wajah ketidak Imam Bukhari itu kada dikenal hadis beliau itu sahih karena beliau ngambilnya dari seseorang tadi ke seseorang tadi ke seseorang tadi ke seseorang hingga sampai kepada Rasulullah, dan mereka semua dikatakan siqah, orang yang dipercaya, kada merubah sebiji huruf pun hadis. Kenapa jadi wani madakan siqah? Karena beliau tahu riwayat hidupnya Allah, di mana lahir akhlaknya kayak apa, sampai memutuskan orang ini bisa dipercaya. Jaka bahasa Banjar tuh ada sedikit anak mengambil hadis dah. Padahal ulama orangnya diisi ilmu, tapi mah mengukur ayam, datang ayam, kacaknya oleh sidin ladeh, baresnya dadah. Ujar sidin tak ada mengambil hadis dari sini. Saking apiknya mengambil hadis. Karena indah hadis itu salah jadinya. Ayamnya bungulinya di sini. Bukan sidin menghina ulama itu, enggak. Saking menjaganya hadisnya Rasulullah. Bukan menghina ulama, enggak. Saking nih hadis bila beliau mengatakan sahih, dasar sahih. Nah, jadi belajar di pesantren kah, di majelis taklim kah? Maka Banjarmasin kita ulama-ulama coba buka majelis itu kitab. Nang membuka perukunan sampaikan, baca terangkan, kalau perlu praktek dan contoh-contohkan. Jadi masyarakat tahu ini kitabnya, ini pegangannya, dan kadusahnya bati urang. Nang ada nini aja tarangakan, nini aja nang ditarangakan. Kai beranai. Nah, mengaji pulang anu tauhid ada kitabnya, mengaji tasawuf ada kitabnya, terangakan, jelasakan, kalau perlu praktekkan. Mudahan. Dan ulama-ulama di Banjar ini jangan bahasa sambatan kepadaan ulama. Karena dimasuki orang ketiga tuh apa jar hadis? Ada orang pada pacaran berdua. Sekongnya siapa? Nah, usia mintuha. Kebenaran itu ada aja. Kitab Sabilal Muhtadin buka, nyata bujurnya. Perukunan buka, nyata bujurnya. Lalu ada orang berfatwa, misalnya orang bahari berfatwa ini ya, di mana boleh kitabnya pihak mun kada ada kerja si orang, ayo saking hukum tu kada kawan dimain-mainan kan. Unda memaham hadis ini jadi pahaman Unda menyatakan bahwa hukumnya begini. Itu pahaman nyawa tentang hadis, nyawa isi ilmu hadis sampai di mana? Seberapa dalamnya nyawa ilmu hadis sampai nyawa kau memaham hadis? Mahapal benar aja. Betul mah arti betul memaham serangan meneng itu aja kada pasti bujur, baik dan jagau-jagau memaham hadis baik 4 pendapat itu sampai bergelar muhadditsin, sampai bergelar mufassirin di akhir zaman. Mudah-mudahan kita pegang kebenaran. Amin, amin, amin. Sian anak cucu buyut bingungnya memilih nang bujur. Tauhid misalnya kada berkitab, fikih kada berkitab, tasawuf kada berkitab, sekolah aja berbuku. Ini apalagi agama-agama ini mahal.
kada kawa kita langsung percaya, mun kada dulu periksa dari mana bujurkah. Bah mobil nang kada bersurat ditangkap polisi, pasti ada suratnya. Nah sanatnya nih, nah nyawa bu guru kemana? Kesini. Oh berarti guru nyawa itu. Guru nyawa itu di mana? Bu guru ke sana. Guru nyawa itu bang di mana lagi bu guru? Itu sanat. Nyawa bu guru lawan siapa? Lawan Kiai Google. Nah, jadi jaga akan anak cucu, buyut dan keturunan dari jauh dari kebenaran. Sujud terakhir ihdinas shiratal mustaqim 7 kali. Berharap kita berpegang dengan kebenaran. Amin, amin ya rabbal alamin. Summa innaha bitafsil ba'idatul atraf. Nah jadi kitab-kitabnya di pesantren itu jelas saja, kayak Bajuri, Ana dan lain-lain itu bangda Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, itu bangda akhlak. Kadadat seluas dan selebar sejelas Ihya Ulumuddin menjelaskan tentang tasawuf. Kadadat sedetail, sejelas. Nah datang fitnah karangan Imam Ghazali itu hadisnya banyak dhaif. Hadisnya nang dibahas. Kalau nyasidin langsung pang ambil lawan Rasulullah ya kabar. Ilmu di dalam ihya itu kada namanya nyalahnya. Hadis nang doib seandainya doib ada sahihnya. Coba aja periksakan nang membaca kitab ihya. Misalnya bab sobar, Qurannya seini di Anwakan Siden. Karena hadis sahihnya ada pang hadis nang pina doib, tapi cocok aja lawan nang sahih. Apa artinya tak? Coba belajar dulu ilmu hadis. Mudahan habisnya. Nah jadi bang, bagus alim pada bungol, mujuran mereka. Apalagi bebungolan. Karena mun bungol karena dibungoli orang. Bagus belajar, bagus menuntut. Biar aja aku bersuara macam-macam dosa, macam-macam maksiat digawi asal duduk dibujur. Ini sudah dosa maksiat, duduknya diluput. Etikatnya kan luput. Jabariyah, Mu'tazilah, Sarabah Tuhan, nama duduk Tuhan, nama diri Tuhan. Mbah nyawa bang, ini terserah Tuhan. Nang kaya bulu ayam ditiup angin. Kaman angin meniup, ke kanan, ke kiri, terserah Tuhan dari bang. Nah, biar ahli ibadat yang etikat Mu'tazilah, Jabariyah luput, duduk dibujur dulu. Bukan aku menyuruh atau mendukung orang berbuat dosa. Hah? Ada. Sampai Imam Junaid, Imam Tasawuf berkata, orang yang etikatnya salah, duduknya diluput, lebih baik pelacur, penjinah, pencuri dan pembunuh daripada orang itu. Imam Junaid yang berkata. Kada mendukung bang sidin lawan perjinahan, kada mendukung bang sidin lawan perampokan, kada mendukung bang sidin lawan anu pencurian, kada. Cuma nang mencuri ini etikatnya bujur, nih tuh luput. Bagus mana? Bagus maling. Iyalah guru. Ya nang bulik becuntan. Kan sampai kayak itu. Sampai kayak itu Imam Junaid berkata, etikat sudah luput, salah. Coba ada di akhir zaman karena misalnya orang mengaku jadi rasul, kan camohlah. Rupanya mah itik nih tetapi berhasil. Mau Allah berpikir cobaannya mengaku jadi rasul. Nang aneh itu ada nang membujurakan itu nang kodak habis pikir kan. Kalau orang mengaku jadi rasul, ya sudahlah urusan inya. Ini ada nang mau umpati ini, aku bingung. Bingung aku kada habis pikir. Maka jar habar nang mau umpat ini orang pintar-pintar.
Arayan tukang beca. Tukang beca itu bujur aja pang tukang beca. Dahanu sembahyang dahanu kada. Kada sembahyang kesian di hurlawan asar apa guring di beca. Tapi nya itikatnya kada mau nyinya membenarkan nabi nenek nininya lain nabi. Kenapa Nabi Muhammad sudah penutup segala nabi? Etikatnya nih bujur aja pang sembahyang kesian. Nang aneh itu orang pintar. Zaman siapa bahari musantik kan? Hampir lo sudah wirilah. Hampir ini kisahnya aja lagi nih. Nang lucu tuh nang mau umpat itu bubuhan pintar. Ada bubuhan tukang beca ada. Jangannya tukang beca kan dah perlu duit, julungi duit, lalu percaya orang labeh. Ini orang pintar. Bingung juga kok. Pintar tapi bungol tapi pintar, bingung juga bang. Di manakah duduknya tuh ada mengerti juga kok. Iya, maka zaman itu bahari aku ingat banyak nama mengaku nabi. Iya, musimnya. Itu musimnya bahari itu. Misalnya si kong ngaku jadi nabi, si kong ngaku jadi nabi, si kong ngaku jadi Jibril. Kamu untung ada nama mengaku jadi malakul maut. Cabutinya kan meroh salaman. Itu zaman itu rasanya ingat benar tak? Nang ku bingung nih ada nang umpati, ini nang kita khawatir pak umpati nang luput. Adalah nabi sesudah Nabi Muhammad dada. Nyada bang nabi sesudah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sudah penutup. Ya lah. Kena para kiamat turun Nabi Isa mintalah. Ya kan? Datang Nabi Isa menyampaikan akan syariatnya Nabi Muhammad. Kada bela lain. Apa yang telah disampaikan Nabi Muhammad, Sidin sampaikan. Sidin kada membawa gaya lain. Apa yang sudah disampaikan Nabi Muhammad, Sidin sampaikan. Nang maasi lawan Sidin selamat. Aku ni Nabi, ya Sidin. Aku ni Rasul. Aku ni diutus Tuhan. Karena mbah meninggal si dia dipatak di higa makomnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hidup lagi Nabi Isa. Bujuran. Makan apa sih dinjena? Tapi pintar juga. Sidin hidup. Nabi Khidir masih hidup. Malakal maut masih hidup. Bujuran panbudinya mati malakal maut. Ajrail itu panbudinya mati. Pahabisan ini membelok iblis. Bahagaan sama tia super. Iblis buncak terbang jaganya itu sama mangga. Nangaran ajal sudah datang dapat mulai malakal maut habis kah sudah ya Tuhan. Nggih, ya Ajrail habis nyawai pulang. Dijajarain bekesah nyawa kan mencabut nyawa itu gawian nyawa sekarang cabut nyawanya nyawa baucap malak kayak apa Ajrail nih engkai nikah mati sakitnya Jakarta Honda begamat mencabut tapi badudi panjang lebarnya sangat luas tepiannya wasi'atul aknaf luas lebarnya wabil isyara ila umudajin minha adal ijmal kesimpulannya ilmu-ilmu orang bahari itu satu annaha ulumun mereka itu mencari ilmu dari guru ke guru karena ini benda berharga berlian aja harus asli kadanya di anu dulu diperiksa ditoropong suka ada jerawat ya berlian itu tahi lalat lah ya Allah diperiksa dulu ada kegampangan apalagi ilmu di atas berlian periksa dulu di ilmu ini dari seseorang ini di mananya boleh pahaman ini di mana memaham seorang anak adang dulu maka banyak ini yang memaham seorang anak ini aku bingung juga Allahu Akbar kan. Takbirnya ada di sini.
kurang sebaharian sudah takbir tuh di atas. Takbir itu di atas apa? Di atas apa? Pusat, di bawah. Allahu Akbar. Ada. Apalagi nang sampai Allahu Akbar. Akhirnya luput lalu. Tapi jika ada atau kayak itu kadu sah masalah kan. Karena maandak tangan ini kada apa-apa. Ada apa? Di sini kan? Di sini kan? Di sini kan? Nah, itu banyak takbir. Ada apa-apa, Bang? Cuma ada satu pelajaran yang harus kita cari. Nang bujurnya tuh nang abdol, nang bonol pahala tuh kayak apa gerang? Pasti betakun lawan guru-guru. Nah, pian pahabat didapat di mana? Aku disidil dalam mimpi. Ya, ada kawah. Atau di sini aku dapat hadis, jadi hadisnya aku paham. Ada kawah memaham soronganan, maka kita bungol memaham soronganan lah. Bungol tambah tambuk betakun lawan guru. Ada kawah ilmu tuh kada kawan tak percayai langsung hadang dulu. Ini benda berharga nang kada kawah diihakan kecuali berdasarkan bukti. Ada data-data nang lengkap. Mbah, kayak orang wahini juga nikah. KTP-nya jujur, kartu keluarganya, sampai wahini pulang perawannya. Tes ke dokter dulu, bujur-bujur bujang nggak ada. Kalau unda bujang yang mana? Unda bujang, periksa mana? Kalau bujur prosedur, dites, diperiksa. Oh bujur, selaput darahnya tada rabit, ditandatangani oleh yang memeriksa kan? Ya Allah, mbak ditandatangani, nyar dijulung sebagai bukti bahwa orang ini benar perawan. Kada mudah, unda perawan emang memang aku. Nah lihatin, ampun lihatin, ada mau kayak itu kan? Harus ada prosedurnya. Ya Allah, nah. Itu misal aja itu baru status diri perawan. Apalagi ini ilmu nih bujur ya apa kisahnya jadi bujur harus ada prosedur. Ya sanad, ya ijazah, data jelas-jelas, kada sembarangan. Ulumon ilmu. Maka siapa nama larang berguru lawan orang, tapi mun gurunya bahapal berpikir dulu. Guru pun tahu jadi guru. Jadi masjid lalu takbir orang ada nangka ini biar ada nangka ini biar ini kada nang bubuhan bujur ini menyambat luput pungol biar panginnya nah Allahu Akbar biar nyak ada wajib juga kayak ini nang wajib tuh berdiri betul berdiri, jangan minta sembahyang pengarannya kamu kak atau kayang ke belakang itu jangan berdiri betul berdiri. Amun bungkuk pengguru sudah jangan diubah-ubah, itu asli loh. Amun bungkuk maka itu sih jadi sembahyang jangan dikarasin ini dibujurakan ada seadanya besar bongkok. Halo pada sembahyang bapak bongkok sembahyang nenek orang sembahyang tuh bujur berdiri jangan bongkok bongolnya jangan kait nyawa Tuhan merasa kena bongolai bongkok pada unda nah iya Allah hukumnya nih nah membaca Fatihah nang penting talinga mendengar lawan bujur saja bacaannya batajwid lawan talinga mendengar jadi kada sah Fatihah
kayaknya ada di Quran kok. Ada. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ain dibaca ain, alif dibaca alif, shad dibaca shad. Belajar dulu tajwid. Nah, belajar tajwid kawal nukar buku di pasar nih. Nukarai belajar ikhfa. Kenapa hendak belajar ikhfa? Non ketemu fa, maka bunyikan non dan bunyikan fa. Kayak itu aja. Udah juga panglajar. Misalnya adalah lalu rasa bujur gurunya kan ada. Ini rasa bujur seorang guru kan ada, lalu luput. Nah, iwaja qayyima liundira. Nih si surah Kahfi ada tulisan saktah. Nah ini saktah namanya. Saktah jadi kayak peguru aja arti saktah tuh beranai setumat kada behina. Oh beranai setumat. Inya kada peguru. Aywajang. Oi ikhfa bang mengaji ikhfa. Tanwin bertemu qaf ikhfa lah. Aywajang qaima. Orang kata itu Iwaja qaiman yunzira dan seterusnya. Ya ada apa guru? Bismillahirrahmanirrahim. Beguru. Tak kena kata beguru. Merengakan. Bismillahirrahmanirrahim. Apalanya nang dimerengakannya. Nya kata beguru. Tajwid tukar buku di pasar memaham serangan bungol dapat di mana pahaman la ta'munna ala Yusuf mungkin ada berguru kayak Pak Ismam guru dulu guru jamu rukuk nang bujurnya lintuh dijabai afdol bapahala gono guru jar amun ibu batis pang dijapai boleh saya pernah melarang cuma nang gonol pahala lintuhut rokok amun ada lintuhutnya mengkutong di sini han di mata ilmu nang bujur tuh dicari dari guru ke guru periksa bujur-bujur jangan sembarangan. Wih ini kadang-kadang Quran dipaham seronganan tafsir dibacakan amun tafsir juga terjemah tafsir tuh pintarai lain terjemah tuh lain tafsir. Nah, kayak apa guru jadi belajar undar paham guru jangan nggak bisa nanti apa lagi aku nih mun sangit kada bang aku nih lamunnya mati karena nyata kada behinak apalagi sudah nih. Satu kesimpulan yang mereka perjuangkan mati-matian siang dan malam ulumun. Dua wa a'malun wiritan-wiritan yang sampai dari guru ke guru. Ayo orang bahari itulah minta banyu jar sagan nang apa melahirkan jadi jar tukang tiup banyu nih Bismillahirrahmanirrahim sangkalang tampurong bulu jangan tahalang jangan tapaling 7 lurung nang banyak bulu berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah namanya yuk kitabnya aku kada dapat kitabnya ini nak kada dapat sangkalang tampurong bulu jangan tahawang jangan tapaling 7 lurung nang dahulu. Maka dasar membusur hendak berulak turun di muka lawang berdiri di muka lawang
ada apa? Kenapa? Ada apa? Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah langsung balik turun di tangga. Kelajuan. Urang bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah bila hendak turun. Masuk jamban ada bacaannya, keluar jamban ada bacaannya, bila hendak masuk ada amalannya, bila sudah masuk janganlah pilih munnya keluar mentinggalkan amalan tapi kita behera. Amunnya bermasuk pacul selawar sawat behera, pilih nang mana pacul selawar, jangan astagfirullah mundur aja tak keluar. Itu bebulan maka diingat masuk jamban bismillah nih. Ada wiritan kalau masuk jamban, a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Keluar jamban ada bacaannya, hendak makan ada amalannya, sudah makan ada amalannya, baulah anak ada amalannya. Maka ada kegampangan. Lalu pulang imbah sembahyang ada wiritannya. Ya Allah, masing-masing. Tapi kadang-kadang lantaran jamaah nih ada nang kada hafal banyaring imam sedikit supaya si makmum nih kawa mengingat-ingatakan dano ya latifu ya kafi ya kafifu ya lati ya latifu ya wapi ya wapifu ya syafi kamu. Amun ada imam nang penyaring kan ada nang digiring. Ya Allah, ada bertamu la ilaha illallah ya latifu ya kafi ya kafi ya sapi ya hapi ya lati ya kapi ya sapi ya kambing ya gerobak. Nah, ada hafal lagi. Jadi mun ada memimpinakan oke itu kah itu karena Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tuqahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Ada nang memimpinakan kawa menggiring. Ini munnya masing-masing ilmu dedangaran lalu camuh sana salatan tunjina biha تقضينا بها جميع الحوادث وتطهرنا بها من جميع السوء ترفعنا تبلغنا بها asal gayat. Tulisannya aqsal ghayat. Tuballighuna biha asal gayat wa tuballighuna biha asal gayat. Tersinggung tuan rumah. Bongol ada tuan rumah. Unda menyembelih ayam siang tadi bismillah bongol lain. Katanya nang asal gayat bang. Nah, ilmu dedangaran jawaban la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Penyaringnya ada nang lain miringi kan nyaman. Ini ada aja nang ya alam fana la haula wala. Nah, ada aja lagi nang luput kenapa nya kada nang memimpin akang. Ayo nak kita nang membaca Yasin misalnya lah masing-masing camoh. Namun ada nang mimpinakan kan Yasin bertamal Qur'anil Hakim memulai beimbai betuntung beimbai kan nyaman. Ya Allah amun turja'un si kong mana kutukul ada nang si kong lah setengah jalan kesian muhdarun tia muhdarun mah danginan si kong menyeneh parut sudah keroncongan muhdarun tia muhdarun ada tetamu malah kutukul. Mun ada nang mimpinakan jadi pang la ilaha illallah la syarika lahu mulku wa hamdulillahi wa ala kulli syai'in qadir. Nah biar begamet lagi imam makmum itu wiridnya Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirni minan nar. Begamet lagi imam makmum ini. Nah astagfirullahaladzim asik subhanallah ya imam. Subhanallah ini tukang bengkel banlas. Alhamdulillah imam. Alhamdulillah berarti nang dibaca nih alhamdulillah ini ada alhamdulillah Allahu akbar imam. Ya lah wirid asal tahu jauh dibaca takbir baca nih Allah mitung ya Allah nah buhan diskotek pulang bar akhirnya canggih ya
Baca doa pulang kena jadi ada sikung mimpin dalam Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, karena doa berjamaah itu kabul. Mun masing-masing maklumlah mak pak sikung berdoa ini sikung berdoa ini hajat jar lain-lain imam bisa matur doa ya Allah kabulkan hajat bertahan nah nyaman lah nang datang nih jar hajatnya ada nak minta bayar hutang, ada nah hendak anu bakawin, ada nah hendak anu beranakan. Maulah imam yang membaca sebertaan doa itu gampang. Sini maturnya. Menulun matur gampang semenyaan doa pian nun kau baca. Gampang. Ya Allah tulung kabulakan hajat bertahan kan selesai. Apa ngalihnya? Cuma barakat nang sikung berdoa sih nang lain mah amin apaan. Jadi kan amin bertahan. Oh, berjamaah lain lawan seranganan. Sembahyang ke seronganan lawan berjamaah tegun nol berjamaah daripada seronganan. Nah sembahyang seronganan pulang tak bagus daripada kan sembahyang nalo. Iyalah. Rabbana taqabbal minna puja doa rajin imam atau nang memimpin. Ya Allah terimakan semenyaan ini, kabulkan seberatan hajat. Selesai. Ada hajat minta bayar hutang mudah kabul. Ini ada doa nang Rabbana atina fid dunya. Ya Allah bari nang di dunia ini nang bagus-bagus saja, inya minta sugih, jangan dibari Tuhan yang mentegar mudarat. Imam harap lagi nih tah, wani menangati Tuhan. Mbah ada nang minta sugih, nah ya Allah ulun minta sugih. Jadi ci imam Rabbana atina fid dunya hasanah. Maka itu mah amin akan doa. Amin. Maksud imam itu kan ya Allah inya minta sugih, dari mentegar sombong, jangan. Yes gitu kan. Amun inya minta sehat tapi jaga anu macam-macam dosa digawinya, jangan. Garing akan aja nyata berapa ditilam. Yes gitu. Ya Allah, ulun minta ya Allah supaya gawian ulun lancar. Jadi ini munnya bagus, mun kada bagus jangan, karena lancar itu kedangsar. Nah, jadi bagus masing-masing aja berdoa aja karena hajat masing-masing. Sini mendoakannya bertahan. Pian bin kawan doakan jadi ulun berani. Ya ada nang lagi ya Allah, ulun berdoa seperti doa imam. Camoh lagi nih. Imam makam setengah jam sujud. Yang hajat adinya ada. Ya Allah ulun ke depannya doa imam doa ulun. Ya kan. Satu ilmu, dua amal. Jangan sembarangan mengamalkan sesuatu. Jangan puasa ada sing ampihan. Ada sing ampihan. Puasa terus mati. Kita ada waktu maghrib berbuka imsak besetop. Ada boleh puasa 24 jam. Ada boleh mati. Ada boleh di bang. Ada boleh jadi saya. Sembahyang tarus boleh lah. Datang di mana sembahyang tarus? Sembahyang itu bagaimana bintarai. Wa tathhirun lil bal, nang ketiga mereka memberasihi hati mereka. Insyaallah Jumat akan datang disambung lagi. Ini ada undangan haul aba guru ke sekumpul ke-12 tempat Masjid Ar-Raubah, alamat komplek Andai Jaya Persada Sungai Andai Banjarmasin. Waktu malam Ahad sesudah Isya 15 April 19 Rajab. Pembaca manakib Guru Kiai Haji Komaruddin. Maulid dan nasyid rombongan Bani Ismail Banjar Indah kilometer 5 Banjarmasin. Malam Ahad di Sungai Andai Banjarmasin 15 April 19 Rajab. Kiai Haji